أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. كلما أوقدوا النار للحرب أطفأها الله، أطفأها الله. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم احفظني واحفظ بلاد غامبيا من كل شر ومن كل بلد، من كل شر في الدنيا والآخرة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Plateforme o bee, ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, ali toolu la niŋ ali kontoŋolu, aniŋ moo-wo-moo niŋ m be waatoo miŋ to, moo-wo-moo fanaŋ be dinkiraa miŋ to. Ŋa a miira it is the right time, high time puru moo ye finti, puru ka diyaamu mansakundaa ye, banku diŋolu ye finti. N ka meŋ fo ali ye toujours, wallahi summa wallahi, m buka n kali kuu fuuriŋ na. Hadamadiŋo niŋ i ye a puusi fo a sembeta, a ka naa muru i faŋo le kaŋ. But hence when you are talking to government, niŋ i be address ke, i ka a miira nuŋ ko i mu government jawoo le ti. A tara itelu mennu faŋolu be nakiriŋ mansakundaa la, itelu le faŋo maŋ lafi mansakundaa la ka tambi ntelu la, ntelu mennu ye a loŋ ko m be janfariŋ mansakundaa la. They thought that maybe m be doolu la, m maŋ president o like, a ye a tara wanting. Because moo meŋ ka i bondi kuu jawoo kono, a ka a fo i ye bula kuu kendoo nooma, wo le mu wulamoo ti duniyaa to alikiyaama. But hence, ɲiŋ moolu mennu be nakiriŋ a la, i be i la tinee domoo la jee, itelu ye a miira nuŋ ko i ka a ke banku diŋolu la. Niŋ i diyaamu le ko president o ka a misleadindi, ate fanaŋ beeyaŋ be bula la i fee aniŋ i bi taa. Hadamadiŋo maŋ ke ko beeyaŋo, hani beeyaŋo niŋ i ye a puusi niŋ a sembeta niŋ a dewunta a ka muru i kaŋ naŋ ne, sako hadamadiŋo. So hadamadiŋo niŋ i ye a puusi fo a sembeta saayaa, a kamfaata fo a danta, a buka feŋ je, a ka meŋ je wo le mu saayaa doroŋ ti, meŋ be ke la wo le be ke la, bari a meŋ ke la a be wo ke la. So waati wo waati, wandi bankoo soojaroolu ka tu la duŋ na moolu la bankoo kaŋ, i be moolu la banku diŋolu buŋ na kidoo la, i be nonsense o tiliŋ na moolu la banku diŋolu. Niŋ i ye wandi banku diŋo bayi, niŋ i ye a bayi, a borita fo a borita a tambita i la bankoo la, hani i la bankoo diŋo, niŋ i ye a bayi, niŋ a borita i la bankoo kaŋ, a taata wandi bankoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka a maa jee. I maŋ any right soto puru ka a maarii maa wo bankoo kaŋ. Bari muŋ ne ye a tinna itelu be kari bula la wandi banku diŋolu nooma, walla hani i faŋolu la banku diŋo, walla wandi banku diŋolu i ka i bayindi fo niŋ wolu dunta ntelu la bankoo kaŋ, i te i nooma jee? I be fitinoo wulindi kaŋ bankoo kaŋ. Meŋ be lafiriŋ mansakundaa la, meŋ maŋ tara lafiriŋ mansakundaa la, bee be deyiriŋ, mennu maŋ tara lafiriŋ, wolu be diyaamu la, mennu be lafiriŋ, wolu be deyiriŋ. Anduŋ a maa siiboo niŋ a naata a be kubi la alitelu le foloo kuŋ kaŋ, a ye naa labaŋ banku diŋ moo koteŋolu la, aniŋ ali maa la ye n tanka wo la. So it is the right time puru banku diŋolu ŋa finti ŋa tooɲaa kese wulaŋ fo mansakundaa ye. I ye mennu samba naŋ puru ka naa security de, i maŋ naa puru ka naa banku diŋolu toora, walla ka naa n na bankoo kaŋ, ka moolu bayi naŋ, i be wandi banku diŋolu bayi la naŋ ka naa n na bankoo kaŋ. N na bankoo niŋ other countries are different. So moolu maŋ ɲaŋ na soŋ na kuu la miŋ ye a loŋ ko a bi naa fitinoo samba la n na bankoo kaŋ siniŋ sooma, anduŋ a te moo tu la siiriŋ. Since 2017 up to today, you cannot even count it. Every time, every time, niŋ i ye wandi banku diŋo moolu bayi naŋ from Casamance and other areas, i ka naa ka duŋ moolu la bankoo. This is not fair. I niŋ kidoo niŋ joonoolu ka naa i ka duŋ wandi bankoo kaŋ. Ite be siiriŋ because ite niŋ i diŋolu niŋ i musuɲolu, wolu be saferiŋ na as a president. So, mennu ye a loŋ ko banku diŋolu, i be siiriŋ wolu mennu ye jee, i be wolu toora kaŋ. So, i ɲinata ɲiŋ na ko niŋ a ko param hani president faŋo a te a kaari la. So, ŋa a miira ɲiŋ, this is not about the politics. Ɲiŋ mu meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko puru ka finti ka diyaamu i la bankoo la kuwo la. Nte ye a fo ali ye, m maŋ ke politician. And I don't even pray for that. M maŋ lafi ka ke politician o ti. Ntelu ye meŋ loŋ wo le mu ka sii karandaasee buuroo kono fo i ye faa. Ka karaŋ, ntelu ye wo le loŋ as Jahanka. So, bari we have all right puru n na bankoo la kuwo ŋa diyaamu wo la. Bari this is getting hands now. It is too much. Problem kiliŋo buka baŋ noo bankoo kaŋ, waati wo waati i buka ntelu la banku diŋ, bankoo soojaroolu moyi, i be duŋ na wandi bankoo kaŋ. Wandi bankoo soojaroolu be duŋ na n na bankoo kaŋ, ŋa moolu le bayindi naŋ walla ŋa baŋ ŋa ali la banku diŋolu le muta deliberately, bala firiŋo niŋ yandaa kaŋ. What the hell is that? Niŋ moolu diyaamuta puru m bee la own safety, hani president faŋo la safety, moolu ka complain, i ka a fo ko haa, ali maŋ lafi president la. Niŋ a sii baŋo naata, ali ye a miira nuŋ ko a be president faŋo kaari la, a te president faŋo kaari la. Alitelu mennu ka wuura a ma, ali bee le sii ye baŋ, ali niŋ ate bee. Wo koolaa a ye naa labaŋ ntelu la. Because fitinoo niŋ wo naata a buka moo kumpa. So it's better, it's the right time puru ŋa finti ŋa diyaamu n na bankoo la kuwo la. That is most very important. This is not fair at all. Musa Drammeh, niŋ a ye a miira nuŋ ko a faa le taa mu Gambia ti, walla a baa le taa mu Gambia ti. Musa Drammeh, m buka paree ka sarakuloo la against. Because sanawuyaa le be n niŋ i teema, dankuloo le be n niŋ i teema. Bari niŋ tooɲaa naata, nte maŋ moo je bii, m maŋ moo je sooma, ŋa meŋ je wo le mu bankoo ti aniŋ Ala subhanahu wa ta'ala, aniŋ banku diŋolu. So, moo te ntelu la bankoo muta la ko i faa koridaa le, walla i baa la koridaa le, walla i faŋo la koridaa meŋ diyaata i be wo le ke la jee. That practically impossible. So niŋ Musa Drammeh ye a miira nuŋ ko ntelu la Gambia bankoo be ko ate la musoo a diyaata a ɲaama a be a use la wo le ɲaama, walla a diŋolu diyaata a ɲaama a be i use la wo le ɲaama, walla a la koridaa, wo mu wuliyaa le ti. Wo baatariyaa kuwo wo te ke la. Moo meŋ baa futuuta i baa ti, a diŋ kendeyaata i ti, a ye duwaa soto i ti, a silata Ala le ka tambi i ti, i maŋ a je Ala ye kiitiyo teye naa teema. N ko i ye commissionoo ke le, i ye kisikisiroo ke le, mennu ye kisikisiroo ke, i ye a je ko musundiŋo ɲiŋ a ye corruptionoo le ke, a buloo dunta kuu jamaa le kono, miŋ maŋ ke hani KMC la ɲiŋ problemoo dammaa ti. I ye wo baatarayaa kumakaŋo muta, i ye wo bee fayi, i ko i lafita Talib Bensouda le buruka la. Wallahi, hani a ye siloolu mennu dammaa dadaa, Ala la moo kendoolu niŋ jinoolu niŋ hadamadiŋolu mennu ka taama jaŋ aniŋ bankudiŋolu, wo duwaa jaaboo dammaa dammaa ye Talib tanka le. Billahi wallahi tallahi. Moo wo moo ko i be Talib kasaara la, Ala be ite le kasaara la. Ala nte wo mansoo de. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Meŋ ye ke Ala ye, Ala ka i ke a ye ne. So Gambia bankoo, biriŋ Barrow lem baŋ, Barrow te Gambia bankoo use la ko a baa niŋ a faa la koridaa, walla a te Gambia bankoo use la ko a musuɲolu diyaata a ɲaama, a ka i use ɲaameŋ, walla a diŋolu. Rather than any individual. Gambia is for Gambians, not for any individual. So niŋ Talib be a la dookuwo la, ite ko haa, ite meŋ ye a loŋ ko ite le mu mansakundaariŋolu la ɲaatonkaŋo, ite be dinkuruyaa niŋ baatarayaa meŋ ke kaŋ bankoo kaŋ as Musa Drammeh. Ite Musa Drammeh kuŋo, jumaa le tambita ite la? Ite kisikisiroo ɲanta foloo la ite le faŋo la, janniŋ i be moo doolu kisikisi la. So niŋ ite be wo dinkuruyaa la, ite ko i kana a bula Talib le nooma. Maa ye kiiditeelaalu koota soolu ye meŋ fo i ye. Naafikiyaa niŋ baatarayaa, wo le be danna Gambia. Gambia maŋ ke i baa taa ti sako i faa taa. So ite Gambia use la ko i musuɲolu, i ka i use ɲaama aniŋ i diŋolu. Impossible. Ite taa Talib nooma, i taa kisikisi saayiŋ. Ali ye a miira ko baatarayaa, Ala be soŋ na wo la le, sako Gambia diŋolu. N te soŋ na a la de, miŋ be ke la, wo le be ke la. Ali ka a fo le ko Gambia diŋolu buka haaɲi, Gambia diŋolu buka haaɲi. Ɲoo siibaŋo wo le be labaŋ na jee, meŋ be faa la a ye faa, meŋ baluu la a ye baluu. Bari n te baatarayaa taa la moo ye n na bankoo kaŋ koteke. Ɲiŋ nonsense bee be keeriŋ bankoo kaŋ, ali bee be siiriŋ, ali niŋ ali musuɲolu niŋ ali diŋolu. Bankudiŋolu be soofariŋ. Ite taa Talib nooma, i taa kisikisi. Niŋ i ye a miira Gambia bankoo mu i faa le taa ti walla i baa, ite Musa Drammeh, a be koyi le i ma le. Koota suwolu ɲanta miŋ fo la, wolu ye wo fo i ye ne saayiŋ. Ite faŋo la maafaŋo la baatarayaa niŋ dinkuruyaa meŋ be wo la, a maŋ tara dulaa, ite ka a fo i kana moo doo kisikisi. Puru nanko doroŋ puru ka wo bayi. Bayiri musoo meŋ i be a faasaa kaŋ, i niŋ a be baatarayaa la. Wo le ye a tinna i be a faasaa kaŋ. Keebaa baataroolu mennu ye a loŋ ali taata fo ali kuntiyolu koyita. Ali be dinkuruyaa niŋ baatarayaa la. Alamaa Ala ye ali bee buruka, a ye ali kasaara, ŋa n na bankoo taa ali buloo kono. Bari a baatarayaa be danna le, billahi wallahi tallahi, niŋ a taata Ala mansa kiliŋolu de. A be danna le, moo bee ko i be tuluŋ na Gambia niŋ Gambia diŋolu. Ala be i buruka le, i buruka waatoo faŋo maŋ sii. N ka ali ye a je le, ali mansakundaa kono moolu bee, luwolu i siyolu be baŋ na, i be faa la, luwolu i be dankulaa la. Wo le be ali bee ɲaata, ali ŋa taa. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la nak, moo si wo duwaa baake nak, Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la, you know. Ɲiŋ nonsense bee be keeriŋ bankoo kaŋ. Kaatu ali ka mennu kumandi alimaamoolu niŋ lonnaalu, wolu maŋ ke lonnaalu ti. Nte buka wolu kumandi a lonnaalu le, wolu daa joosee bee kaŋ. I taata sulaalu ye a sara daanoo la jee, naata doroŋ, biriŋ i ye Kuraanoo niŋ hadiisoo domandiŋ fahaamu doroŋ, i ye i faŋ je ko itelu mu londitiyolu le. A ye a tara feŋ te i kuŋo kono. I ye a bee ke sara daanoo to sulaalu yaa. It is very sad. I ka ɲiŋ siifaa je Gambia le, lombaloo, jaahiloo, moolu ye i muta, i ye i sikandi, i ye i buloo laa i kuŋ. Hani i ko bisimilaahi doroŋ, i ko kaari mu lonnaalu. A tara ite meŋ be siiriŋ suwo kono, i ye meŋ loŋ, doo be wuuru la, moolu be wuuru la a nooma, ite le wo loŋ, ite le londoo soto wo de. I bee be deeriŋ, moo te diyaamu la mansakundaa ye. Ka tooɲaa fo a ye, ka naa wandi bankudiŋolu bula, i ye naa duŋ n na bankoo kaŋ, i ye fitinoo wuli n na bankoo kaŋ. I bee be siiriŋ, i ɲaa be wo le, i te diyaamu la wo la. I te diyaamu la wo la, bari niŋ i ko param doroŋ, feŋ fota niŋ be mansa feeboolu doroŋ, itelu ye diyaamu le, ka moo buka mansa against. Moo muta niŋ ka a fo, niŋ i faata i maŋ yanfoo daani Ala bulu, i bi taa jahannama le. Because Ala ye mansa le against jaŋ ne, mansa le ye dinkuruyaa ke le, Ala ye moolu kii kaŋ. Annabi ye moolu kii kaŋ. Muŋ ne ye a tinna duŋ ntelu la duniyaa maramansoolu be nonsense o ke kaŋ, moolu te diyaamu la wolu ye? Niŋ i diyaamuta i ka a fo moo maŋ ɲaŋ na mansa against la. I ye a je safeeriŋ Kuraanoo mintoo le, walla kitaaboo mintoo le. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la. Moo bee si wo duwaa la, Alamaa Ala ye bankoo tanka fitinoo la. Ɲiŋ mennu be n kunto jaahiloolu, Alamaa Ala ye i wulindi n kunto saayiŋ saayiŋ. Siifaa wo siifaa la, siloo siifaa wo siifaa. Fitina kaaraa ke feŋ ferendiŋ ka a ke, Ala ye i wulindi n na bankoo kaŋ, ate le ye wo semboo soto. Bari it is right time puru bankudiŋolu ye wuli, ali ɲanta meŋ complain, ali ye a complain nak. It is all right. Niŋ meŋ ye a miira mennu ka a complain, wolu le mu bankoo jawoo ti. Wallahi billahi, wolu le lafita bankoo la diina, alitelu mennu be deeriŋ. Because niŋ a kupita, a te ali niŋ wolu bee kari la. Alamaa Ala ye n tanka, a ye bankoo tanka, a ye bankoo sutura. Kiilaa horomoo to, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Inna dhalika ala Allahi yasir. Bankoo moolu ka i la karambuŋo joo, i buka karaŋ noo, everything is difficult. Everything is hard. Where are we heading to? Our country. Bankoo miŋ ye a loŋ ko i ka a koolaa Smiling Coast of Africa. I ye naa bankoo jiibee bii, my friend. It is so sad. So I think it is the right time puru moo ye wuli, moo ɲanta meŋ ke la. ECOWAS be nonsense o meŋ na bankoo kaŋ, a ye daŋ. Niŋ i ye moo ye luwaa tiɲaa i la bankoo kaŋ, they have all right i ye a maarii bayindi. Niŋ i ye a muta i la bankoo kaŋ, fine. Niŋ i maŋ a muta i la bankoo kaŋ, a dunta either Gambia le walla Guinea Bissau, they have no right to enter there. I maŋ any right soto ka enter jee, you know. Kaatu nte dindiŋolu la sukuuloolu be soroŋ na fo waati resin, moolu be karaŋo la, i be i la miliyoŋolu joo la, i buka baluwo soto noo, i be karaŋ noo la ɲaadii le, niŋ a tara fo ite faŋo sondoo moo maŋ tara tenkundiŋ? Moolu be siiriŋ, baatarayaa siifaa bee be ke kaŋ bankoo kaŋ. I ka i ɲaa kaasi. This is not fair. So niŋ meŋ ka a miira nuŋ ko kayiroo le be bankoo kaŋ, kayiroo maŋ tara bankoo kaŋ de. Kayiroo la taroo bankoo kaŋ, a maŋ ke ko Kiidoo la kumakaŋo dammaa le mu kayiroo ti. Bari hani wo faŋo kiidoo be kuma kaŋ ntelu la bankoo kaŋ every time. Bayiri i ka taa le i ka Casamance attack, i ye naa duŋ bankoo kaŋ. Bari m be Gambia soojaroolu tentu la baake, m be i jayi la. I ye press release meŋ fintindi, ka a yitandi ko moo maŋ ke, moo te itelu use la as a weapon. M be Dramé tentu la baake, m be a jayi la, you know, m be a tentu la baake, General Dramé, m be a tentu la baake, m be a jayi la. A ye loo dulaa kendoo miŋ taa, ka a yitandi duniyaa la ko Gambia daa maŋ tara Casamance la problemoo kono. Anduŋ moo te ntelu la bankoo use la ka a fo ko i be ntelu la bankoo le ke la kele dulaa ti, i ye naa i maabo jee. Wandi bankoo ka keloo ke jee, i ye naa i maabo ntelu la bankoo kaŋ. So m be Dramé tentu la baake, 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 aniŋ soojaru koteŋolu be loo kendoo miŋ na Gambia diŋolu ye. Wo le ye a tinna all the time n ka a fo ali ye, nte buka soojaroolu, m buka i falikulu tentu. Niŋ i ye a je n ŋa i tentu, i be meŋ ke kaŋ bankoo kaŋ, i be looriŋ banku diŋolu le ye. So, but it is high time puru banku diŋolu ye finti, a jarata le saayiŋ banku diŋolu ye finti ŋa demonstration baa kataŋo ke. ECOWAS ye finti n na bankoo kaŋ. N na bankoo kaŋ moo kana duŋ n na bankoo kaŋ koteŋ ka a fo ko i bi naa wandi banku diŋolu bayindi la jee, walla i bi naa i be problemoo ke la i la bankoo kaŋ, i ye naa i maabo ntelu la bankoo kaŋ. Bankoo bee ɲanta wuli la le ŋa finti ŋa demonstration o ke. Because wo le mu m bee la kayiroo ti, niŋ wo nte fitinoolu be wuli la n na bankoo kaŋ. M faŋolu la banku diŋolu ye n na bankoo control. Niŋ president meŋ maŋ haaɲi wo la, i ye i jiiɲaa jindi n na bankoo kaŋ. Meŋ haaɲinta wo ye sii, soojaru bankoo diŋolu ye a control. Wo koolaa feŋ fota niŋ ti jee. Ite be siiriŋ bankoo kaŋ, i maŋ haaɲi banku diŋolu ye ite control la. Luntaŋolu, wolu le be ite control la bankoo kaŋ, wolu le be ite kanta la bankoo kaŋ. I faŋo la banku diŋolu be jee, mennu ye a loŋ ko, mennu ka ite kanta, i la banku diŋolu le karanta wo ti, i ye keloo noo ti, i ye londoo soto. Bari wo bee ite maŋ laa ite la wo banku diŋolu la. Waatoo siita le puru ŋa finti, meŋ be ke la a ye ke, bankoo bee finti tu, ŋa demonstration baa kataŋo ke. I ye finti n na bankoo kaŋ, walla dookuu kana ke bankoo kaŋ, bankoo bee close. Niŋ tubaaboolu ye a loŋ, i be wo le ke la. Niŋ banku koteŋolu le mu, i be wo le ke la. Maliɲolu, ali ye a je le, i be i la right bayi, i be i la makatoo bayi ka i fayi. Bari a balafaa warata Gambia, moo te naa i ye naa i ye ntelu la keloo ke, n faŋolu le be n na keloo ke la n fayi. So, waatoo siita le puru ka wuli. Moo bee wuli tu ŋa flagoolu sika ŋa taa loo banta. ECOWAS ye finti, i ye finti n na bankoo kaŋ, n faŋolu la banku diŋolu ye n na bankoo kanta. Departmentolu to moolu mennu be dinkuruyaa la jee, i maŋ tara ke kuu kaŋ, i ye i la ɲaatonkoolu bee bayi. Mennu jarata ka i naati jee, i ye wolu ke jee. This is not fair. Fuwaaroolu be bataariŋ, moo kiliŋolu dammaa be nafaa la, baa tara bankoo feŋo bee tiɲaa la. Nte meŋ ka diyaamu ali ye, moo la banku diyaa maŋ tara nte la banku diyaa ɲaato. Niŋ i ye mama 100 fo, m be mama 1000 fo la i ye, miŋ ye a loŋ ko i bee be saarariŋ Gambia le kono. Baa karoo la, faa karoo la, a bee tu. So moo la Gambia diyaa maŋ tara nte la Gambia diyaa ɲaato. M maŋ dulaa je duniyaa kono, Gambia koolaa. So I have all right puru ŋa feŋ farandi n na bankoo kaŋ, a maŋ right ŋa finti ŋa complain a la. Kaatu nte diŋolu be kumboo la every day ka i la schoololu soroŋ. This is nonsense, you know. Banku koteŋolu be duŋ na moo la bankoo, i be moo la banku diŋolu faa la every day. I be duŋ na bankoo kaŋ, i be nonsense o tili na moo la banku diŋolu. Fo wo le ɲanta ka ke? This is not fair at all, boy. And secondly, it is very sad. M be schooloo to jiibee kaŋ meŋ ye a loŋ ko they are doing school of nursery, I think. School of nursery people meŋ ye a loŋ ko i be nursery karaŋo la, you know. Ka i la schooloo muta ka a soroŋ, this is not the first time, it's not second time. Rather in third times, you know. Because studentoo be complain na. Doolu be jee as a private student, ŋa i la diyaamoolu moyi le, meŋ ye a loŋ ko private studentolu le mu wolu ti, you know. Private studentolu le mu wolu ti. Baluwo faŋo buka soto noo karambuŋo to. Principaloo ka a la feŋo bondi, head of school wolu le ka i la feŋolu bondi ka a dii dindiŋolu la from their own pocket. That's not fair. So what of the sense of government now? Government na taroo bankoo kaŋ a nafaa le. I ye moo la millionolu bee muta, i ye a bee tiɲaa, Minister of Health and others. Education, the same thing. Any department i taata jee, nonsense o niŋ baatariyaa koolaa kuu buka tara baara kaŋ jee. Studentolu ye i la schooloo joo for nothing. I maŋ baluwo faŋo soto noo i be meŋ domo la, feŋ te i bulu i ɲanta ka meŋ domo. Moolu be wuru kaŋ bankoo kaŋ yet still. Fo ka schooloo muta ka a soroŋ at this high time. Sisandiŋo doo be diyaamu la as a private student, a ɲanta schooloo ke la within 2 years a ye a la courseolu baŋ. I take care for 4 years. Is that fair? I ɲanta kuu meŋ ke la sanji 2, a ye i samba fo sanji 4. I ye schooloo muta, i ye a soroŋ reopen, i ye a soroŋ reopen. Mansakundaa ye a ɲaa kaasi, ka a fo moolu ye karambuŋolu la joŋ, lepitaanoolu, i maŋ a bee loo feŋ kamma niŋ a maŋ ke jee dulaa niŋ baatariyaa baaroo. I ŋanata banku diŋolu niŋ bankoo moolu la. Wallahi billahi, ali ka ali daa kaari meŋ na, Alamaa Ala ye n kiisi a la, bari niŋ Alamaa Ala kiloo to, that will going to face us. Because nte tarata siiriŋ bankoo kaŋ, ŋa m bulu 12 laa ɲoo kaŋ, moolu baa musoolu be faa la, i be fili la, i niŋ i diŋolu be fili la. We all heard that everywhere. Everything is cost in our country. Baatariyaa be ke la jee. Meŋ be labaŋ na, wo le be ke la. Fitinoolu be wuli la, meŋ baa be seli la, wo baa ye seli. Meŋ be faa la, a ye faa, meŋ be baluu la, a ye baluu. That's all. Corona be niŋ kayiroo teema, kayiroo ye kubi, you know. Ala le ka boyindi n ɲe, you know. But sometimes niŋ i penta fo i ka lafi le, i ka lafi nendiroo ka kana i ma le, a tara fo i maŋ lafi nendiroo ke la, you know. This is not fair. Moolu ka i la kodoolu joo puru i ye taa karaŋo la, karambuŋolu ka soroŋ without no reason. Wandi bankoo moolu be duŋ na moo la bankoo kaŋ, i be moo la banku diŋolu buŋ na kidoo la, i be nonsense o tilindi la. Dindiŋolu ka i la schooloo joo, they spend thousands of thousands. I buka i la karaŋo complete noo. Minister of Health ye moo la bankoo niŋ a fuloo bee domo, education the same thing. Government be baatariyaa la bankoo feŋolu la. Banku diŋolu be siiriŋ i ka i ɲaa ke a soo kaŋ. Gambia koolaa ɲiŋ dinkuruyaa siifaa te ke la any country. So it is high time puru banku diŋolu ka finti, mansakundaa ye a loŋ ko banku diŋolu la kaŋo ye wo le te i bulu balafiriŋo niŋ yandaa kaŋ, i be siiriŋ a kaŋ. So niŋ a kuntuta a maŋ tafi, m be wuli la le, meŋ be ke la wo ke. Anduŋ a te itelu kumpa la. Bari ŋa Maliɲolu je jaŋ ne mennu ye a loŋ ko Faransi le 20,000 soldiers, or 10,000 soldiers, rather, i ye meŋ kii jee. Bari banku diŋolu kamfaata, i wulita, i ɲanta miŋ ke la i ye a ke. I ye president baataroo jindi. Anduŋ niŋ Gambia maŋ i hakiloo tu, wo le be i face la. Alamaa Ala ye n tanka a la, you know, because moo buka masiiboo duwaa bankoo kaŋ. But masiiboo meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, we all know that, you know. It's rubbish. Nte la bankoo since 2017 up to today, bankoo maŋ secure. Moolu ka bo naŋ from other country ka duŋ moolu la bankoo kaŋ, i tara baatariyaa siifaa bee ke la jee. ECOWAS de maŋ naa ntelu la bankoo kaŋ puru ka a fo ko i be naa la puru other soldiers for our neighbor country people should enter our country anyhow they wish. That's not fair. That's not fair at all. So niŋ moolu be finti la ŋa diyaamu, moo maŋ right soto puru ka a fo ko i niŋ ntelu be neighboring ne, ntelu la bankoo kaŋ ite ɲanta duŋ na wo to, diyaa ko i ye duŋ, i ye finti, i ye duŋ, i ye finti, a diyaata i ye ɲaameŋ. So niŋ president ye a miira ate niŋ a la musoo niŋ a diŋolu be saferiŋ ne, niŋ siiboŋo be ke la, a be foloo la ate le niŋ a la dimbaalu niŋ a la soboolaalu before us. So miŋ bi jee, moolu ye finti out, ŋa diyaamu, meŋ be ke la a ye a ke. Niŋ i maŋ paree wo la, ka moolu moyi saayiŋ, m be wuli, meŋ be ke la a ye a ke. Umar Sonkoolu, m be i tentu la baake, m be i jayi la. I ye step meŋ taa, ka i la bankoo dii, i ye a yitandi i la bankoo kaŋ. Umar Sonko ye meŋ ke, that is the right. I ye meŋ ke, that is right. So a tambi a futata ɲiŋ to le saayiŋ, moo murundi i ye i niyo laa i la bankoo, i be faŋ na, i ye i niyo laa jee. Faa be jee, baluu bi jee. Kuwo kuruŋ ne be foloo wuli la wo kooma, a ye wuli jee. Teyi niŋ fitinoo wulita, a be foloo la, president foloo la siiboŋo la, a niŋ a la fansoolu janniŋ ntelu. Bari m maŋ taa wo taa la moo ye kotenke ka a je ko ite niŋ i musoo niŋ i diŋolu be tankariŋ ne. Banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye i la semboo taa i bulu, diyaa ko i be siiriŋ a kaŋ, because i maŋ karoo kaŋ. I ye a fo ko i be dinkuruyaa niŋ baatariyaa tiliŋ na wo la. Impossible. Meŋ be ke la, wo le be ke la, you know, we come out, meŋ be ke la a ye ke. So Umar Sonkoolu, ka i tentu baake, ka i jayi. Banku diŋo bee mulunta ɲoo ɲiŋ ne, niŋ moo murundi ye a loŋ ko i naata ka a fo i be duŋ na moo la bankoo kaŋ deliberately. We will come out ŋa tooɲaa fo i maarii ye. Kuwo kuruŋ niŋ bankoo maŋ kunta jee, you know. This is nonsense, you know. What type of idiot agreement is that? We don't even take those nonsense agreement paper. Ali be nonsense wo tiliŋ na moolu la n na bankoo kaŋ all the time. This is rubbish, you know.